kwamahoso akati isisu atihambi nemwe akuti toda kuti tichihamba tese patakaendapo paya akati isisu atihambi nemwe nekuti zuro mwaibe mukadzi wedu mweenda naye kudare mweipinda mweende kunyanga mwaende kunyanga mwopinda yenyanga imweni mwakazoenda mwogume yekutanga yakazumanhi yekuva irambe pamanhi yekutera yakazozwa hai iwo uri kushandiswa inini ndindaishandiswa ndoshandiswa kuti kwai pinondohamba teshe uzi uri muroyi wewe saka ndozvawakaizwa akatora zita rako kushandiswa saka mwaindoronga muri mwega imwimwe ana baba mweironga nemwana wenyu mweindozwa zvokuti kwai iri zita iri rakazotsirirwa iri wozitode mari yekuotsirira iya mwakanga mweindoronga muri mwega mwaotsirira mwoti kwai chitore mari iyoyo wogara nayo kumusha kwako saka mari iri kumusha iri kumhatso kwedu kwamahoso atiidi isongo iyo torai mari yenyu mwatotora mukadzi wedu odini weyokugara aya kuti mari atitore angati hino munochitora mwogara naye ndosvika kumhatso kwacho oti pana amugari pano endai mwogara kumhatso kwenyu mwoguma mwodini mwonyike zvimumera zvenyu zvewonini zvebonde riya remwairamba kana kuti kwazoite kajongwe kana kuti kwaite kaenye tobatsirawo ngenyaya yemuriwo ndikati yezvinotorwa izvo ndeibike doro racho panenge pasina nyamusoro here ati mwatonyike zvimumere zvoizvozvo mwotozoti mwamuna wangu ndakashaisha kuti pano zvinoda kugadzirwa zvogadzirwa zvinonga zveindorongwa zvechibva zviri kumhatso unoti chindorongedza ini zvakaivo zvimumere ndingati chitorai mari iyi ndaakumhatso kwawoyo chitorai mari iyi ndichionokobikire zvangu zvemanhu zviyani izvi zvemari iyi hazvina zita rekwamabhengera iri nekwamabhengera kana kwamahoso hakumborina nemunhu unozwi ndiri Phineas kana ndiri Bernard hakuna atada kubvunza kwaita nabari busoni ati hakuna nemwana unamwe hakuna mumudzi mwedu muno saka chitora imwimwe mwatora mari inei ini ndozobika hangu onene changu mushakangu ati atidi endai mwogara nazvo kana ngatichienda kuya kwakataurwa kuzi endai kwamambo uyai muzodini muzohamba angati atiendiwe uyani takatopedza nazvo zviyana zvakarongwa paya paya takapedza nazvo hapana chetichada kurongeyo umwe endai mwogara kumhatso kwenyu pendakazogara kumhatso ndochiti payana hatizi kuzoenda payana pakazokwai uyai kumbao inini ngandimbofonere kwamahoso amweni baba munini atete anchekasi ndatoendese ngandimbofonere baba munini ndofonera baba munini yashanda ndatomire pamunda paya kutotanga unofunure magwere asi ndatobata ndikati asikani batai foni yombofona ofona yoringa akati ndikaino ndikati baba munini ndiri kumhatso kwenyu angazi umbori anani ndingati ndiri mwana wakwamashupeka ndaakumhatso kwenyu ndokwendiri angati mwakaiswe ndiani mwakazohamba here tikati hatizi kuhamba akati hino munogarireiwo endai kumhatso kwenyu zuva redare sondo endai kudare ndo pakazondoperere mari yapapo endai kudare sondo inei kumhatso kwedu ibvai endai kumhatso kwenyu ndi baba munini ani baba munini mwake zvetakasiidzana ndozvetinoda izvozvo tode kuzondozwe zvemunonga mweitozouya kutibhuyira ngoti hatipindi nemwe mudariro saka ndazobhuyira hangu baba ari panavo ndozvakazoreketa kumhatso iyo ngoti mwanga musiko ngazvaidaro ngei munhu andoiswe kumhatso kwake pasinyana nemhatso unogara kuti waiswe kumhatso kwako saka aimudaro ngei ngoti ndozoreketa apo munozoti hai iya ini handiri mwopi zvowakurekete zvahandizvo ndatabhuyira panapa pa angati zvounorekete zvahandizvizopi zvetakaronga izvizvi saka indati ndimubhuyire angati aidaro kengei ana kudaroko dai pasina namhatso wati ahini paberere kuti waiswe kwai kwako akashaisha ndikatizwa mashupeka makurukota ake anambo yange kudaro masuku angu anodai
sungo chetanga tabata sunga panapa takanzwi zvakazaro kurekete zvakafura zvakatongwa kwa mutangwa zvakafura panapa yaturipa panapa pakati vanotipa yazviwa panapa pakati vanotipa mupurisa kuti tiende kozwa kuchotanga asati afa saka takazwi musi weSaturday purisa takapuwa tisekunandima amaseshi ini ndakauya panapa nemwana wangu neSaturday akusei tusvika pamutata mutata ndogara ndokuona nguva iri kuenda takazoti kuenda pamabhizinesi avo ndichiona kuti nguva imweni pamwe pane ndingabvunza ipapa ndomire ipapo ndakatora nemwana wangu kusvika pamabhizinesi kugara akuona semupurisa watakapuwa tikagara naye mupurisa uripa kugara kusvikira kufa kutiripa enawo mukundo wangu wachonawo arizimuridzo yenyaya wachonawo wakamangara pano wachona hapana mwana wacho wakamangara kwacho hapana akomana wangu wacho akomana variko kwacho hapana naumwe takatosimuka late ndikuende kumuzi wangu kuona mamini wangu norwara kuchizomuona panapa pfungwa dzangu dzaidzo kuti uraiti vakadhistibeka hawo asi vaizodai vakataura zvekuwa mutape kana mazimosimuka zvakadai vachitoti ena wangu mukunda uri kunetsana nemwana wake nemwana wachono akabva panapa tichizive kuti dare rati haitiende kunyanga asi apana kumboka hapana kwambonza ripoti kuti ndizive kuti vakorera ngei mupurisa wacho kuti baba hatozvizivi saka zvaari kurekete zvaakasara zvoitika zviri kuitikwa mutangwa handitozvizivi ii ndatozouya panapa ndaenga ndichimapfungwa ndakaenda kwari kundeme kurufu apa ndanga ndiri apa futi pamuzukuru wangu apa chendozvina ndatozoti nasi unoizwa rekodi pamweni pano unorasikirepo ndozo kuti chii chakaita kuti akorera ndizvo zvindazozwa masoko orekete zvaari kureketa zvizvo saka ndaikumbirawo kuti dare ringandibatsira inini handisimuka timavheni vari kunetsana ndiwo baba nemwana ndotoibva ndikuhamba asi ona ndivane ndaa dzawo koro kuatenda nyaya dzavo ndika ndo masoko ndinamai tiri kutambudzikawo mahara kutoshaniswa ndo Ngapo titarananguroti pamusoro emutape pamusoro yehedimeni pamusoro yemasapo pamusoro emasesa anamai nemadhodha nekudaro panapa tainge takaronga musi weSoto yakagurwa ndimambo kuti imwimwi munosimuke patsva ngendaa yekuti kuhamba kwakaitike pamutsvangwa iyi ngezvekwamutsvangwa iye zvinezvi yaapamambo nyaya yenyu saka inini ndaakumusimudza ndine marayiriro ekumusimudza kuende kunyanga saka chiripo simukai kunyanga muende kuona sokuzwisisa kuti zvakafamba zvakadini chokwadi ndakavataurira apa vese vari pamwepo ndovataurira kuti Hanzi ndimutape simukai kunyanga chokwadi takabvumirana nawo totaura kuti musi weSaturday tosangana tiende kunyanga saka inini ndakangouya totosangana naamashupeka watonitaurira shuwa kuti tambosvike kwamutape tainge tichitomumirira mupurisa ndikati andiri panapa nzira yawo yaanobva ndiyo ekwana mabhengera ngeiyi saka isisi hatikagoni kuti tirumbe kuende kwamutape iwona mutape akatisimukai saka isisi ngatiamirire panapa takabvunza shuwa parodhi kuti adarika here kuende kwamutape anhu ese akati havana saka takamirire parodhi tamirire parodhi takaswerepo naanamashupeka udo kugarira iwona ekwamabhengera hakuna newakawo kusvika about ma3 o'clock takagarira hapana newakawo saka takandozoparadzana kuti nguva inei handifungi kuti pari pauchauya ndopatatoparadzana naanamashupeka ndopayakasarira havana kuuya
kuti he vasharuka kuti inoshandise hino. Endai kumba kwenyu nyaya yakamangarwa mudare zvokuti inogadziriswa. Endai kumba vanomudzingira chive vasikadi kuti nyaya yacho ihambe. Aidini kuyi kuzvitaura kuZimbabwe kuno. Mwamba kunyika iri nyaya ine songo rakabatwa. Ati mutapakati zvefamba zvemuchinasozwisa kuti mwaipikisana kuti handizvo zvakabuda. Kwamba kundonyika mukoze kumomera. Pasikazikana kuti zvakamisa kudii. Zvinobuda here. Ndakazoti mari yacho ndichaunokochonyika kwachona ngoti hazviiti mari haina nezita remunhu kwandiri kupa. Achaziya machupeka imwe inozwi nyaya nei yamira yakadai. Sorry. Maonere ndinozviita ngekuti inini nguva imweni ndakateterwa pambepo pamba pangu pa pane mwana watakasiiko watakapa zvitara babangu anoterera madzangu amweni ndiye ungadai ari padhuze unokona kuvaunganidza kumana because ndingatotambudzika ngeuhamba kanyika chouri padhuzepo vana vangu vakakweyana vanozwana ini ndogara kuti nyaya dziri kuitika pamba pangu pangepangu yavo pabangu vabati ini ndiri uni ona vanozwanana pachizvo zvaanoronga ndizvizivi changu nongotambudzikirawo zita rekuti baba pamba ipapopo pane wendakaisepo unozwi ndiye baba ipo ndiye waifanira kunge ichiti nyaya dzichibuda dzakadaro dzaanokona kutonga unotonga yaanokorerawo kutsvaka baba ndonga ndiye fanika maitirana nyaya yakata sei yaifanira kunge yakasunga ena mukoma mwana wangu kunyaite mwana wangu ndiye baba ndiye mukoma wangu ndiye baba wangu ndiye waizoti nyaya yabuda yakadai nyaya yaanokona kuti ishandiwe yoshanda yakorerawo ndimbenawo baba munini pane masoko ari pano zvino ini ndinondobhomba kubva uko ndinongozwi kune zvakati kuti handirambe kuti baba ngepangu asi kuti ndizvaunganidza inini mai indisikagaripo ai zvinodhura mai pamusoro ngoemhatso iri una unotopa unezita uri kunhukafama kunhukafama ndiruka ndiye mwana mukoma namukuru wangu asi pane uripo unonga ikura uripo kuti vanondokuurira pane uripo anataura ndiwo anokura aripo asi anataura ndiwo unotiwo kana zvatsinza aida kuti aronge zviro anodana mukoma ndiye baba omuunza dzaanokona kudhunga dhunga ika odhunga dhunga ika kudai zvakareruka zviyani aidai akati nyaya inei nataura iripo anatete vanetsana anounganidzana pauchitsaba chawo otonga tonga azvikorerawo kana odana inini padhuze handirambi ndotonga tichipedza zvino zvakudai so ini ndototambudzika ngekuhamba zveti handina ndaa pamuzinge pangu asi pane varidzi mationi vamuri kutaura ivava kukakadza imimi neavo muri pamwepo namai yavo inini uyu ndiye uri mukunda wangu ndiye uri kuti imwimwi neavo muri pamwepo handiti ndingatiso vanhu vamwe chete kune vamuri kukwikwidza nawo zviri kuitika sekuti sorry zviri kuitika ngezvekuti uyu atete uyu ndiye une mwana wamukoma wangu ndiye uri kuti atete muri kundishatira akagara ikoko atete akarohwa kwavo ena mwana akarohwa kwavo ochimangarana ikoko ini ndochizosungwawo sababa kumuzi kwangu kuti ndiende kwababa mukuru mweizwa yamasvipeka hatidi kuswere kutambanudza mubvunzo wandabvunza wanga wakajeka kuti imwimwi neawa kuti muchizwi muri baba veawa nditi munotorwa sababa veawa muri pano munenge makatsigirana nawo avo kuvatsigira ivo saka vavanotongana navo vamunotongana nawo ndo asipo ndiye tingarunga chete iyo yokuronge kuti imwimwi munoti ava dare ngarichotsvaka hengana ngarichotsvaka ngana muri mwizi baba pozoitawo makati iyo ndiwo wava baba pamba panapa iyo ndiwo wava baba pamba pano asi uzi baba munawo kare ati haisiriyo yatingambotonga iwe
tiri kutonga yekutsvake anhu amunofanire kutongana nawo imweni asiri kuuya nditi ndizvo iri madhodha ehe yekuti muri baba mukuru dare ngarotora baba mudoko handizvopi izvozvo zvatingapedze nguva nazvo tiri kude kutsvake kuti vamunotongana nawo vacho kuti vakuwasha kuti vauye mudare kana vakambouya zviya varekera ngenyi kuuya vakarekera ngenyi kufamba nemi kana mukanzi fambai ndiyo iripo yacho iyo ndo vatakaringisana nawo imwimwi hamuna zvamakaita kuzvidze dare mwakanga muripo musi wakati wo wamakaema izvozvi nhasi muripo tinotarisana nevasina kuuya vacho vanozvidze dare nekuti kana vasipo hapana kuhamba kunoite nyaya tototsvake kuti ivavo vasiri kuuya vacho vangaitwa kuti vaapano nenzira ipi ndo zvatingangopedza nguva nokuti nekutange kutonga zvenyu imimi muri chiro chimwe hapana zvatingatonga muri mega kudaro vasipo vamunotongana navo vacho pamusoro zvataurwa zvondizvo chaizvezvo inini nofunga kuti pamwe ndakanga ndabuda hangu handiti vanhu ava vakazi nyaya yenyu takuti muchitanga kusumuka muno tiizwawo isusu mambo achizwa kuti zvinhu zvakamira sei saka nhasi uno ndo asina kuuya saka indori kwamuri madzimambo kundoti muteere vanhu ava nofunga ndo nyaya itoripo ndo vari kutsvagwa ivavo ndo vatode kuti vauye muno kuti vabatane neava kuti varekera ngenyi kuti vakataurirwe zvavakataurirwa ngedare rino kuti endai moite zvakati kuti zvisina kuitika dare roti sei mwakarekera ngenyi kubatana neava kuti zviitike izvo saka ivavo vasi pano ndo vatinofanira kutsvaga vatinofanira kuti vauye pano ende vanhu vavatovatarisa kutaura kuita nayo vari kutoti kudare hatiendi asi iwo bike doro toshona itori yako Kwabike doro yale pamaziko yavo wangu. Ndobika mkusei uyu. Aiwa pa ndo patatoona patooneka saka ndo parodorongedza. Pamusoro inini pane pachisikazwisisi ena mukundo wangu ndiye unozwa naakomana unofana kubika doro ndiye uri kurekete kuti kuhamba kwaakaita ana kuzwisisa kudenge zvakareketwa saka une simba rekuti zviro zviitike izvozvo ungazvibika doro iwewe usina kuzwisisa unoribikisa kudini saka nyaya ingaifanira kunge iitika ngeyekuti pakakorereka sei kuti pakazwi ngati ngakusimukiwe ndo paide kusimukiwa kuti muchonde kozwisisa andi saka wakazoronga zvokuti imimi munosemumera mazozwisisa here mai munomunga meise mumera wekuti muzodii muye muchiri pamwe chitichi chinhu chemusina kuzwisisa mareketezo ndo mareketere ndakaite kuna iwona ndinoona kuti kwaibike doro tazozwa here shure yazvo kuti mwaona kuti hai mwazoona kuti zvakanaka chitorai mare iyi ndichiona kuchobike doro riya ndeibikira ngu zvendairamba zviya mashoko ari kuti aireketa ega ngaawega imimi kusimuka kwatainge tichide kuita ngekwekuramba kwenyu kuti handina kuzwisisa pane zvese zvakaitika nekuti nyamusoro wakabate munhu usiriye saka handina kuzwisisa saka imimi ndimi mwakasimudze dare ndimi mwakauya kumangara panapa kuti inini handina kudini handina kunga ndakazwisisa mambo we mambo woti no imwimwi kufamba kwamwakaiteko chakanaka imwimwi hamuna kuzwisisa chiripo manje ndiri kuti imwimwi muchizwisisa saka chisimukaihe ndaakuti mupe chii mupurisa wangu ndiwo simudzirwe ratakaita namambo mwakumhatso kwenyu kusisina mambo ndo pamwakazi mochironge zvenyu mosiye mambo uya mwakutumwa imwe kuti bikai doro imwimwi muri kutenda here kubike doro iri mwakatenda here doro ndakati hai kuti mukatore mare yekaotsirirwa doro ndinobika ngoti mwati kwaya wairamba pamari mwaizotenderei imwimwi nyaya yainge yakwamambo ka saka imwimwi ingadai mwakando
ite pakutanga kuti no nyaya yakwamambo. Saka nyaya iripo inini handitendi kubike doro. Ndinozozwe chochocho nekuti inini ndairamba before, ndairamba. Saka ndinozozwe chochocho tabata nemugadhi wamambo. Tabata kuti is the same. Ndochizotende hangu kudeni kubika. Saka imwimwe muri kudo kukurure nyaya iri yere kutenda kwamwakaita kukurura kuti mwakuita mwega pasina mambo pakati. Handina kuzvitendera baini. Handina kuzvitendera ndope ndakachizoti hai. Anyama hoso. Izvaisa tauro. Kuti hai undi mwakauya nenyaya. Saka imi mistake muri kutoita ngekuti kwa hai torai mare. Ndobike doro. Munonga mweimboda kubike doro renyi mare yacho muri kuti handina kuzvizwisisa. Izwai kwainga kubhuire ana. Haiti kwai. Imwe mworaiti doro munomboribika sei? Apa hamuzvizwisisa zita remwa munhasi wenyu. Munoribika mwetinyi. Saka mate motogara naye mwechibika mweidire mazita wakaiswepo. Ndakazviramba zveshe kuti atiti. Saka imwe musama mwepetuzana usure mwakupetuzana mambo. Imwe mwimirai kuti hai ngati hambe zvakabhuyiwezvo. Mukamboti mwayo moti yatora imhete ndobika hangu doro muri kuti chii? Kwainga kubhuya ngoti aiti ibvai pano ndakatobvisa. Ino zvinoshanda ere muri kutozvipedzere nguwa. Zvitona kugara paberere mweindoye kwamambo mambo woye. Ndototi hai tipinde munjira. Pamusoro ndifunga nyaya iyi iri pachena iyi. Ndizvi kuzi yakanga yakadini yakauya kwamambo. Mambo kuti chini fambai modini mozwisisa makahamba ere. Handi amusati Akati atiendi. ndati makahamba ere. Saka ndofana kufamba mutoya muti mambo weye taikumbotitidini mutisungirana ningi kufamba ufunga ndopangane Ndopatosara kuchitobhuye masoro acho ari kurambira mukatopedza nguva ingatopera mweidaroko. Ngati pamusoro ipano masuku andikada kutitsira ngekuti ena mukunda wangu ndiye wakati handina kuzwisisa. Mwana wacho ingasi mwana wacho haana kuramba kuenda kunyanga. Mwana wakanga ati inini mare andichabvisi ngekuti kwetakahamba kwako atete takahamba kairi atete batana nazvo. Saka inini mare andichabvisi tete ngafana kuita chii mare iyo ndizvo ndakazwa haana kunga ati handiendi kunyanga. Waiti ndinoenda asi ngokuti shure kwesoko ndishuwa ndiyo yaipanja mare mwana. Asi wochiti baba apa manje hatirambi kuti nyaya iende mberi but manje kuti chabvisawo mare nini udoko ndaindopanja mare handina mare. Ndizvo ndaizwa ina haana kunga ambotaura kuti handiendi kunyanga. Sindakuzoshandiswa ngezvokuti musi wetanga tazoti tawirirana apa kuti tisusu tisu takambereka toswera kuno vese hapana kuwanza ripoti kusvikira nhasi kuno kuchizoona mukunda nhasi uno uchindireketa. Saka ndazonga ndareketa kuti anhu anondishandisa ukuko kuna baba uri ndazwa umechiti kwai siri ndiwo baba iwewe pambepo ndakasiye baba ngaashande baba ubaba umwana wandakasiyepo baba wacho unoshanda rei ngaashande nyaya iyoyo kana zvamuremera upawo ndoshanda naye hakundoramba ndichihamba apo ndichiyano nyaya dziri pavariona ona anozomoshanda rei musikuona ere kuti baba ndikushandiswa ini pangoti seuri uri baba iwe ndoshanda iyo atete iyo ingadaro mwana wakareketa paya kuti hawa takakumbirwa ini zvokamutangwa zvimweni andingazvizvizvo ini ndichidanwa uku ndinodanwa uku ona vanenge atoronga zvinhu zvavo zvimweni ndinokona kuzvizivawo so asi mwana paya vakareketa kuti takakumbira makakumbirwa imi maizobiwa motende kubiwa here Saka akaramba ngekwamahuso akati kwai atihambi nemungoti mwakaberuka dzii. Ndakada kuti ndizova ndiapindiro hangu ndakati nokuti ndireketa zvakawanda hazviiti. Imimi mwaiuya kudare imimi mwaiuya kudare sei imimi mwabiwa pamuzi penyu imimi motenda. Matete. Makatenda kubiwa. Pamusoro ndofunga vasharuka anga ataura hawo. Atidi kuti hazvina hazvo ndaa inini ndakabiwa ndobhuire kuna akuru angu kuti hai mwakandiba kumusha kwamusikazi kubhuya. Ona akauya handiti akagarapo kuti sisatipindi mugiraundi ngokuti mukadzi wedu wakabiwa mukamupa zveshe nezvemari. Inini handinei nazvo. Iyi mare ndiri kuenda koture pamhatso penyu. Ini ndopedza ndoende kumhatso kwangu ngoti andingatataniswi kuti kwai hai iwewe ndagare kumusheyo nemareyo handigari nayo.
ndinoise kumhatso kwenyu imwimwi marewo onaika imi Mbuya mwaku- onai mwakukurudzira. mai kana tati nyararai tinenge takuti takuda kureketawo gakava ramakuita ngeri kumba kwenyu iri makukakavadzana imimi pachenyu mumba menyu paukama hwenyu handizvoba izvo dare riri pano kutonganise imwimwi nevasiri pano vacho saka kuti tibire pano muchiti iwo mwana wangu wakazoti zvakati handina kuwirirana newe wakazondiitire zvakati handikuemereri handizvo zvatingaunganira pano takaunganire kuti imwimwi nechinetso chiripo kana kuti chakaremere kwemuri kana chakaremere kune amweni ano asiri pano munge muchibatana muteedze zvinonga zvareketwa ngedare andi ndo zvatakamirira iri pano tisi ndo zvatakananga nazvo tingaswerera pano imi mumba menyu muchikakavadzana zvekumba handizvo zvatakaunganira takaunganira kubatanidze imwimwi nevamwe vacho vamunofanira kufamba nawo kuti chinetso kana uchiri kwemuri kana uchiri kwavari dare rinoda kuti mambo anoda kuti chinetso ichocho chigadziriswe hino tikaswerera muchikakavadzana imimi pachenyu hatina zvatinoronga pano hapana mambo zvavangatonga vachiti ndapedza nyaya yacho haigoni kupera yakadaro saka zvenyu zvekukakavadzana ndinokumbire kuti muchimbozviregera tionane nevasiri kude kuuye kudare kuti vagone kubatana nemwi kuti chinetso chigadziriswe saka mweimboema henyu imwimwi kutaurirana pachenyu takateerera isusu saka tingaswerera panapa ndinofunga zviripo ngezvekuti potsvakwe nzira yokuti ivavo vasiri pano vacho vadini vaapano nofunga kuti toda ningi panapa ngesitioni koti moya pano ndizvo munoda acho amakachabvunzi motoronga amani muchasabvunzi chitoronga kutsveka anhu anodiwa Vanhu vanodiwa nditi ndiwe kwamahoso nekwamabhengera acho ekwachigwidhi handiti andiwo here anodiwa amene imama anataurai vaifana kuda akafamba ese ndo mataura akaita dai vaifana kuda kufamba vese saka mupurisa unoende kooni anotaurayawo taurai kufonera futi wazve uri kuchinyi kunokafamba anga aripo ndiye babawo kuti ezvarida mahoso munataurira padhuze futi dare ndera ndinodosunga dare kupinda mukati mwayo ndiro ndikosunga mahoso oya amusiri muende kosunga mbe kwete kuti taikumbira kuti mbuya muzwise kunyaya yenyuka mukasaigadzisa inozogona kuzomunesa handi mwaitotaura kuti vamwe aizhazhazhazhwa ndizvo idonga kudo kunesa asi waitobetsere kuti zvisashata nditaurai nawo aya saka mukakore kuti ishandwe manje hazvizoiti zvakanaka saka mupurisa munondoya padare rinouya dhiski dare hatinonini sondo inouya hatina mwe dare rinouya aya mupurisa chaenda koteera vanhu vacho mazvari mbuya mopuwa zvezita mazvari mashoko amazita anoziva ananataura yeshe ekwachigwida charondova ndazozvizwa hangu kuti kwahai ekwamahoso anoti kwahai hatiuyi ongoti hatidukumbirwa taakuenda kuhasunga imwe ekwamahoso paakauya unono handiti akaita zvokusunga here inini ndii ndakasunga kuti anofanira kuzviamurira munomu kuti isusu hatiri anchakadaidzirwa ndimutape unono mwakaende kuataurira here mungati akadaidzwa ngedare anti angaine samoni ndizvo ndizvo imwimwi manje mbuya musasapindira apo mataurire dare mataurire mambo saka imwimwi hapana shoko remuchataura nawo munondonyarara muone maitire etinoita isisi tinotumwa ndimutape toende kosunge vanhu wavo vauye pano nemusi wesoto revhiki rinouya mouya pano tosongana
tosimuka tofamba nyaya yenyu ndiwo kuti imire zvakanaka hapana problem ba asi izvi zvambori Embere muburi. aiwa zvone kundobvunza zve musaiti ramangwana angeredupi vari kuri vanhu vacho muri pamhatso kuti ari kupi oti ari kuzwa ari kuti mari adai ari kuti adai ambori kupi izvozvi paakagara izvizvi unondipa mushako esu manje akati endai mugare pamhatso handizviya zvomazwa zviya kuti kwaendai mwonyika umera kuti petukai mwonyika umera ndikati handinyika umera ngoti kudaro totondozoti muri pari izvozvi pamwakagara Right, auneni amashokora pindai mukati.